Ia Ubo Eva, Ubinalo Ulu, Ilesua, what's how much was Swalla Wipu, and Moni, my Ia Leanale, my Alofa, so Malo Wola, what's no for it, Ile Paleo Yova, Yaso Tele, Sabalile Bangoleata, Oleata Leoti, Otele Pepe, Lava Isabella Leanga, Awa, Satsima, Fatasima, Wolala, Umanoto, Pama, Panapanaina, we love in a house, Sabalile Bangoleata, Oleata Leoti, Otele Pepe, Lava Isabella Leanga, Awa, Fantasima, Laula, Umaloto, Pama, Panapana, hey, we love I know, so I live on Moreata, Alea, see what's a pepe, Lava is the Leanga, Fantasima, Laula, Umaloto, Pama, Panapana, Tele Pepe, la vai se ve aleama. Fantasima, la la, umalo tatso, we la vai na ossa, vai le vangoleazza. Adesso le occhi, Tele Pepe, la vai se ve aleama. Fantasima, la la, umalo tatso, mama panapana ya. Hi, Mike. Praise the Lord. Hey, hey. Hallelujah. Hey, hey. God is good. Hallelujah. God is good. Amen. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Amen. How we are. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. My God, he's good. That's right. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. How can I let him down?
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Abela yellow taulang apatsi ya yetu happy. God is good All the all time. the time. God is Praise the good. Lord. Yene yafi. Fata alofa le tamale fale yafi. Ave yellow taulang apatsi pasi le yafi. Hallelujah. Fata alofa kwa tinaya hana. Vaitele yellow pati lo watua. Praise the Lord. Alofa le aingole atua my persepa. Yo atu tiperia. Tiperia ta watu persepa. Ave yaila utaulanga pati pati ile neiva enga ole afia. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Ya ametele tu ile neiva mo inyo fofonga. Praise the Lord. Mo inyo fonga le neiva. Watu le lo minuto te fa pitaya tu wailo watua. Pinaona ya tu ita mai ita to le neiva. Au e tu ele me ai. Lewa tuai lau talai lo watu le nei afia taitele la na vio le nei va mai le taiao e o mai le afia le o tato felo ai lo iai le anga le leo le atua taitai mai lo soifua lo wainga wa tato felo ai ai nei afia le manu vio le atua fa fetai atu iai lo watu le nei afia na wia mai le ala ave anga i mai ai Fafetai la na fio saya leo saya pui le manolo na toto le anga I mai le ainga mai persepa tiperia I persepa. Praise the Lord. Tala toi lo toi lo atua. Ia tato pepese I ingo le atua fa manu le atua. Hallelujah esi I olima ne afi si I olima. Esi yo lima ya Yesu Esia lo leo hallelujah e foi até o meu mana eva mata o lo mato mata esse my voice sing hallelujah. Everything that is on earth, we'll worship you as we magnify our Lord. I will lift up my hands to Jesus. I will lift up my voice sing hallelujah. Everything that is on earth will worship you, O Lord, as we magnify our Lord.
matango fie mai letua. Bese hallelujah. Bese hallelujah. Bese hallelujah. Ifoyate oyo meu mana epa. Bese hallelujah. With the band. Hallelujah, Bessie, hallelujah.
nei. Wale atua ila lota whawhetai lo watua. Ole malo yaile mamalu. Ole malo yaile file mu. Ole malo yaile oli oli yaile salatoma. Toi bese ai ole malo. Hallelujah. Sing again, sing again. Ole malo. Ole malo. Besela fiafine. Oh, ole malo, tango le lima na yo au tafa le ngeia fiafi. Si mata sia triloma lo atua, ole lima na ile si yo au tafa. Matua triloma le atua, si sia tua ilo lima, amene. Hallelujah, praise the Lord. Ole malo, mama, ole malo, with the band. Ole malo, ole malo, ole malo, ole malo, mama lu, ole malo file. Mole tangata nai te uina le lima le nei afia. Talo ai mole au au na nei o au tapa. Tala vo o whanau. Tama, tina. Talo mole tangata nai lo utu tau patau. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Lord. Hallelujah, hallelujah. Talo foi mole tangata na ilo tu tawanga bale ni dia fia. Hallelujah, hallelujah.
Wa isa ilile malole atua mananami otono ona fau popole onisi mea ya te tato. Hallelujah, tala tu sia longa ilon mata wesu malefitu a olona fuayuku. Hallelujah, was malatasi silia ile au forsayo o maya fea le malole atua. You are not seeing the kingdom of God by your physical eyes. Hallelujah. Hallelujah. As we stand by faith, as we know and we understand you are God, you are faithful God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Le malole nganga paia lo mato mita le malole nganga paia e pai mai le faunga e tai e fa so e fa tonu e fe so soani tu mai le malo i lunga o lau fana le nei a fiaf fa manuia le alu lau tala le ia Samoa so se tafa ya ngai ai ona o Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Au pati e mi ale atua. Patalo foi selima yo tafa. Faima. Hallelujah. Ia ona ia lala mai lea mi ale ali. Hallelujah, hallelujah. Amen. Pati e mi ale atua. Ia pa tai team. Praise God, praise God, praise God. Ia fatalo for so afu manu malo lo to lo tele Yesu ke riso lo tato wali imalo tato faola. Hallelujah, o tato pene ia ile ne ia fiafi vi ile. Hallelujah. Ia fatalo fatu penga te failangi. Hallelujah, fatalo for tato we kale sia ile ne ia fiafi. Ia ile angale le ole atua ia il pa ia le atua. Ia mol fa mo la sa sau. Ole sao tama pol kalame fa fief pol kalame fa evangelia. Hallelujah, pe no fa ilo ia te o e fa nau ile taiao ole kalesia mai fa evangelia. Amen.
Hallelujah. Ia faile fa evangelia vi ia le atua ale fa nau au tala ia ma le team praise God la atu ia auto po le alpokalame mo tama ia o tama ia tapena lo of tina tapena se of le o tama lo na of to e masoalo na ofu ia na ba ia le ali tina e pule atama wa bela pule atama e fai ya oltina la se of te fia of wai vi ia le li e failo of le pe failo of tuai pe failo of le te masani ai ia vi ia le li praise God ia ile nga le ole atua nei a fiafi fa manuia le atua ia te oe pa ia tu le atua I fa manuia nga le atua ia ile nga le ole atua ia le pe o fa longo mai ia e pule alta mai lona ofu ia ai fa pe foi talia fa pe mo tina e iu oi te mana oi faile ofu le ngo io e vi ia le atua alusilo matua a uli to tu ia le maso a le manga io ofu nga e maso a ai malo a ia vi ia le li praise God ia tato wo le pole atua tato fa longo le pole atua nei a fiafi ia o le pese alena pese ala utala vo hale oile au foi pese fai mata to matua tu ilunga le tatou haleluya tu ilunga le maulea I tos le ono tosu matolu tu se mata yo foi pue ono sfulu tolu sfulu matolu fai mata pue ono fai pue tosu matolu fai tau batas ia tau loto fatas ia praise God. Vi ia le tu. Mwa isa ili le malo le atua. Malo o le malo. Amene. Le malo le atua. Vi ia le li. Am tau tu ilunga le tau pe suman fitu tu sia luka. Hallelujah. Ia non fai pu luas tas. Ia fai tau. Praise God. Vi ia le atua. God is good. Ia atua fo ilama le maule fa pe mai ia le tuspa ia mai Yesu auto talo. Ia to fa pe pa ia lo suafa ia o mai lo malo. Ia faia lo fina ngalo ile lalo langi. Tal no ile malo pe tato pese nei tau. Hallelujah fo mai Yesu ele o mai le malo ma le va ia e mata. Tato te le va ia le nganga pa ia. Hallelujah. Ele faiane fo itangata fauta o inei pe fa peane fauta o ila wa fauta wa yai lama ya te oto. The Holy Spirit, the kingdom of God is already in you. Hallelujah. Tala noa ile fatu atua. Vi ia le li. Le malole le na fola ile atua ya apero amo. Sawalu ile nu. O le malo. Go to the kingdom. Go to the village. Hallelujah. Go to the place or malo. Le na fola ele atua ya apera mo alu ile nu e tafe ai le suwa susu mo le meli. Vi ia le tato wol nei ia fiaf tato ia ile nei ia fiaf le upo le atua. Hallelujah. Tato talo ia o mai le malo le mele na fa ile au so pe ia tato fa long so pe ia le upo. Fa ile au so au tapena le au so. Hallelujah ina wa fio Yesu ile langi. Wa umana fa ia Yesu fata ita talo lea. Keep on calling. Vala au pea. Vala au pea. Vala au pea. Ila le fatu atua by faith. Our God is a faithful God. Ole mana onga leo le atua ale ise fatu atua ya te itato wele fia mai le atua. Amene. Amene. Ale ise fatu atua ilo wolanga mala wolanga. Ia wole au ngalfa ortanga. E tala noa mai le atua, hallelujah, ilona fatu atua.
e whaatino ai mea uma. Ia o mai le malo. Tatalo, ia no whatupu le malo le i tutonu ia te ole anganga pa ia. Ale aise anganga pa ia. O ta ua o ni mea noa. Ole maenga le atua wa au mai mo lana whanau whaolaina. I lana whanau whatua tua e tutuai. E whaamalo si ai a upenga o le taua o tato i ele nei vai tau. Tato vai mai le ati mai nei. O le ano noa i o me uma e ta tau na o mai nei mea uma. Le anga whai mai e su e o mai mea nei. Ana le o mai la. Pe pelo lartala Yesu. E te tau pe peloina, tatou te tau pe peloina, Yesu. Amene. Aele ai o lo tatou tamā. Hallelujah na ia foai ia keriso. Mea e whailoa ia te tatou. E ala i le o mai o le malo. O ai le malo. O le malo le anganga pa ia. E tala Yesu i le au forseio. O anga ia tu le au forseio. Ma whape atu ia Yesu. E o mai ia whea le malo. O lai ma fau le au forseio. Male au tu si upu. O le malo le pe o le malo na ia tavita. Le malo le toi malo ai Israel le taua. Hallelujah. Velo le tau, talita, le pelu, fana le u. O maia e le malo na. Au te ele fai atu o Yesu. Ele o mai le malo le amale va aia e mata. You never seen by your physical eyes. Hallelujah. Aya. E o mai malo. Wa ya te o le malo. A e te le whaonga ina le malo. A se ele yo le tai me tatalai. Ele yo le tai me manava tuai le ali e tatala le malo le tutonu ya te itatou. Pe on tala ele atua le malo le tu lunga tatou maule va mono. Luka e lua sumal falo no fa yu pue fast male ono. Mole. Hallelujah. Vai tato mauna ilunga. Wa fetala yatu foi o ia yata ilato wa fape atu. Wa fape on tu sia. E fapea foi ona tato ina tau ona ti nga o keriso matoe tu mai na ye woti. Ile astolu saules fa ipuna so ane fa mole. Mole atu il fasul lima. Fa lima fa mole to e po to e fo itua. Fa mole. Na. Ona tatala ina lea. O ia o lato loto. Ina ia lato la ngona ai tusi. Pe ia tato. La unga. Aya. Sele malo sia oe. Amene. E que alua aquele caricongo. E que alua esse ao me fai esse albena la unga esse lebea. Hallelujah. Au. E tatau ona o wola ina la unga. Leanga e tau na apply. Le la unga le ia tau o tele e uale utupoto ilo mata. That is what the Bible declares and what the Bible says. Hallelujah. Aua ete eule utupoto ile mata o lo uso. Tele sawe fai ase o se upuina e wele utupoto ilo mata. Ai u sawe fa malosi oe ile me leo te online male upole tu wa au mai e taita ina ile fai fi au ina ya apply. Let the word of God apply in my life first. Hello, I will party bi ile tu. Ile esela na me utela mai esela o la ngai fai. La ngai te tilo mai. E va mai le lalolangi. Hallelujah. E mai se le sila fangati ale atua. E apala yo tato wolanga le upo ale atua. Le mela le e ona. Le van fa tu Yesu o te hoti. O le aso tolu o te hoti ai. Hallelujah. Life ai mai el tu spaia. Hallelujah. Life ai mai el tala le afionga le atua. Praise God. Life ai loa uma. E Yesu mea uma aya. Sava be ale taimilea.
Ole ata pena Yesu e fo ile langi. Famailo Yesu, famail fa upuna to e fa lela to e fa tautu. Ona tatala ina lea o ia o lato loto. Hallelujah, fa mala malama le upu le atua. Matu fa manuia yo lato loto. Ya matala la lato wa ai fa le anganga. Hallelujah. Ina yo lato loa le winga malangona le tusi pa ia. Hallelujah, ma upu Yesu. Amene. O te te ila o sole. Kaulia foi fa mai a Jesus. E na te faia le fale. Iaso e toru to na te. Hallelujah. E talepe iaso e toru. Mai ato e faia iaso e toru. Letal no ilona maliu. Sa o a sole. Sa o a Jesus. Vi ia le li. Ai ona o le telo i tatou e loto fatu. O le mana onga lea o Yesu. Hallelujah. Waia te o tau ale anganga pa ia. Waia te o tau le malo. Hallelujah. O le malo le anganga pa ia. E mo mia le anganga pa ia ia te i tatou ta fiu e fai tau tusi. Nga ka fai kau kus pa ia mai au kalai kiki. Kakele malamalama kakele ilo seme. Ae faafetai. Faafetai. Faafetai Yesu e ala ile anganga pa ia. Faafetai Yesu e ala ile anganga pa ia. Alanga tele. Ua faamalamalama ina ilo upongisa. Ua faamalamalama ina ilo upouliuli. Wa faamalamalama ina ilo uvalea. Wa faamalamalama ina ilo uleilo semea. E foia tu ya te oe le viinga. Foia tu ya te oe tama le viinga. Me te tele mea whaingata. Mea mātou tele iloa. E moni ala ua fionga. Mala au mai. Tali atu le ia te oe. Avel pate evi ia le atua. Hele le ile atua. I teimi uma. O lo atua ma lo atua o le atua. Hallelujah famaoni. He is a faithful God. O le atua o le fato atua. Mea umana fai le atua e tautala le atua leo se mea. Amene. Malamalama. Pauli uli fa mai sau fitia. Hallelujah. Le moana i le Pauli uli. Ai tala no ia ile atua malamalama. Tautala i le fatu atua. Mea uma fai ia na fotua ia ile upo Yesu ilona auso. Iona auso. Male au apostolo e pe no tofia. Hallelujah. Praise God. Watatala Yesu. Wailoa ila tou le famaoni. Le fatu atua na tala noa Yesu i mea uma. E maliu a eto etu. Tala noa mai fo ile tuspa ia. Hallelujah ile aveina o Isaako i lunga. Hallelujah. I Moria. E tolu aso e taunuu Isaako malona tamai wailoa atu e apero amo. Fatali inei. Fatali inei. Ma ua maletama. Mateo e tapua. Amene. Mateo e tapua. E arta ulanga le wosi. Len tatou falongo o le aso tolu le ana iai. Tula ima iai. Na umai ai ele atua le mamo Yesu iai. O le atao Yesu keriso. Watatala Yesu loto le auso. Tatala Yesu loto le au apostolo malamalama. Oh my God. You are faithful God. O le atua. Famaoni ma le atua matautia. Ele lei le atua. Vi ia le li. Lo wainga. Tala le tuspa ia. Waiate o tou le malo. Le malo le whaingo fia i mea uma. Le malo le tatou te whaia i mea uma. Foi le atua le vi inga. Praise God. Ia i le atua. Tatou te le mawhaia se mea. Awa tatou whaia nei mea uma. Hallelujah. Ona o le atua. Le tapena le. Le tapena le pokala mea. Ale kalesia. A umarola utala lea. Hallelujah. Ia la fota taulanga.
Ia ona ole o tamai tino fono foi ole ma. Ia le lio pa vai putala falo vasile na esto pankeke. Hallelujah. Praise God. Ia. Hallelujah. Ia le ali. Ele leile atua. I taimi uma. Praise God. I fight tala le kalesia. Tui le fatu atua. Waiate o tau lama. Hallelujah. Ele fa peane sei silai la. Ele fa peane silai o. Lona wingo le talo no so le kalesia la lai o. Le kalesia. Le kalesia. So le la uma. No! Waiate o tau lama le anganga pa. Ia fatu atua. Hallelujah. Ale aise fatu atua iate o tau. Tatou te le mawhaia semea. Mwai sa ili le malo le atua malana ami o tonu. O ai le ami o tonu o Yesu Keriso. Sa ili le fatu atua. Hallelujah. Mwai sa ili le malo le atua. Olea. Anganga pa ia yo fatu mua iau. Fatu mua ioe. Hallelujah. Ona taba aia leo le ami o tonu. Hallelujah. Le atua e ala ya Yesu Keriso. Ta wami o tonu ina ole tula fono. Hallelujah. Ele ta wami o tonu ina isis. Wa ta wami o tonu ina ita wa ta wami o tonu ina le uso le tua fine. Ta mal tinama le ainga ole atua. Ona ole fa atua tua ile suafa o Yesu Keriso. Avel pati evi ile atua. Hallelujah. Oni spoke lame, hallelujah, tatou tilo mo tatou ba ele tatou tupe. Ele nka komea. Ele ya maseme o lima o le kalesia. Aya. Fa mai Yesu o mea uma tou te ole mai ai lo wingoa. O mea uma tou te tau te tala i ai le fatotua. E faia e lo tama. Le si foi taimi e te wala au mai ai. Hallelujah, lo ale ai wasila fia e tama le ano male loto male mea lo iai lo famo e moe ina ia ola seanga amele pachevi ia le atua. Hallelujah, la talta to pesa tau langa. Tato tula mai. Hallelujah. Hello. Hallelujah. Hallelujah. We have to abide with the Holy Spirit every single time. He has done so much for me. I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough.
le whātua tua o le ata lea o le whaolotanga. Mātou te ulu whale le langi ma le ola e whaavavau. Me umau tāpena i ailau e ka le sia lo mātou tua. Mātou te le whamoe moi se tangata. Mātou te le whamoe moi ni mata whale. Mātou te le whamoe moi le ma le tamau ainga. Ae mātou te whātua tua i le suafa. Lo loto lau tele Yesu Keriso lo mātou wali I ma le mātou whaola. O mea uma ua fua ina mai. Hallelujah, e ala I lo suafa I le mātou wala au atu. Le taulanga wala fua ina I le nei tuaso e lau whanau. Whapa ia ma whaamanuia. Hallelujah, tele so lato manuia ma ia te oi whaonga ina. Au wā polo kala me lau e kale sia whaamanuia. Au na tina, au na mangalu e. Ona o Yesu le mātou tupua. Ia tupua le fua. Fontanga lau e kale sia ne afi. Ualu. Ulu mataflau e le nganga pa ia mea umalama. Hallelujah. So animai. Loto tele mai lau whanau. Matou tele mai tangata. Matou tele mai le malosi. Mo le fita. But what we hear the Spirit of the living God. Faftai lo mai. Faftai lo mafuta mai. Ona o Yesu Keriso. Alofa,